بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Bann frer, bann ser ki ena iman, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Touzour nou kontigne avek lexplikasion de nou liv Kitab al-Wudu. Nou finn ariv lor sapit konsernan permisibilite fer masah lor khouf ek lor soset. E la, nou lor bann kondision ki atase afin ki nou gagn drwa fer masah lor nou khouf oubien fer masah lor nou soset. Premierman, si enn dimoun li finn kokin sa khouf la, oubien li finn kokin sa soset la, oubien li finn gagn sa par enn lot mwayin haram, eski li gagn drwa fer masah lor la oubien non? Kone frer, ser ki ena iman, premierman, sa dimoun la, si li finn kokin sa khouf la, oubien sa soulie la, oubien li finn akerir li atraver enn mwayin haram, definitivman, li ena pese pou gagne pou sa. Me selman, sa pa vedir ki li pa gagn drwa pa fer masah lor la, okontrer, li gagn drwa fer masah lor la, me selman, li gagn pese pou fason ki li finn akerir sa khouf la e li finn akerir sa soset la. E koumsa mem, ena sertin bann oulama, bann kondision ki zot finn mete, se ki fode ki khouf la, li tini par limem dan lipie. Par exanp, zot dir, si enn khouf li larz e li pe atase, oubien pe atase avek enn kiksoz, par enn lase, oubien atraver enn lakord, alor pa gagn drwa fer masah lor bann khouf parey. Kone frer, ser ki ena iman. Premierman, pena okenn prev depi Koran e Sunna ki montre ki enn khouf li bizin tini par limem dan lipie, afin ki nou gagn drwa fer masah lor la. Dezieman, Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, zame li finn dir enn parol parey konsernan sa kondision de sa khouf la. Alor, lopinion ki pli for, se ki mem si khouf la li larz e pe bizin atas li avek lase oubien avek lakord, alor nou gagn drwa fer masah lor la. Sheikh Uthaymin rahimahullah ta'ala, li dir, so prev, se labsans de prev, setadir, pena okenn prev ki dir ki li enn kondision ki khouf li bizin tini dan lipie par limem. Petet kan ena enn labsans de prev, alor, se sa mem li sifi pou permisibilite sa kiksoz. Lot kiksoz, frer, ser ki ena iman. Si enn dimoun, lor so soset oubien lor so khouf, ena enn desin d'enn kiksoz ki ena rouh, eski nou gagn drwa fer masah lor la oubien non? Premierman, sa dimoun la ki finn met enn foto oubien enn kreatir lor so khouf oubien lor so soset, ki ena rouh dan li e ena li kom desin lor so soset oubien lor so khouf, definitivman, sa dimoun la ena pese a gagne ladan. Me selman, li gagn drwa fer masah lor sa khouf la, bazan lor lopinion de Sheikh Uthaymin rahimahullah ta'ala. Lot kiksoz, frer, ser ki ena iman. Si enn dimoun, li finn gagn malpropte lor so khouf, eski li gagn drwa fer masah lor la oubien lor so soset? Premierman, si enn dimoun, li finn kraz enn malpropte avek so khouf oubien avek so soset, kan sa ti dan so lipie, prosenn woudou ki li fer, li pou gagn drwa fer masah lor sa khouf la, a kondision ke li lav so khouf depi malpropte ki finn tous li. Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala, li dir, masah lor khouf ki finn touse par malpropte, li pa valid, exsepte apre ki finn lav sa khouf la. Donk, li sinp, enn dimoun, li finn kraz enn malpropte avek so khouf oubien so soset, alor, avan ki li gagn drwa fer masah lor la, li bizin lav sa parti ki finn et touse par malpropte la, li anlev li o konple, a se moman la, li gagn drwa fer masah lor la. Koumsa mem, frer, ser ki ena iman. Ena sertin oulama finn dir ki kondision ki enn soset ena, afin ki nou gagn drwa fer masah lor la, se ki fode li epe. Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala, li dir, nou bann konpagnon finn raporte depi Omar e Ali radiyallahu anhum, la permisibilite fer masah lor soset mem si li fin, vedir li pa epe. Zot osi finn raporte depi Abu Yusuf, Muhammad ibn al-Hasan, vedir se bann Hanafi, Ishaq e Daoud. Sheikh Albani rahimahullah ta'ala, li dir, gagn drwa fer masah lor soset ki fin. Vedir, tan ki li ankor pe apel li soset, tan ki ankor pe apel li soset, mem si li fin, nou gagn drwa fer masah lor la, pena enn kondision pou ki li epe, pena enn kondision pou ki, sipa, ena sertin bann kondision ki bann la mete ankor, me tan, mem si li fin, nou gagn drwa fer masah lor la. E koumsa mem, frer, ser ki ena iman. Ena sertin oulama finn dir ki permisibilite fer masah lor soset, fode ki so anba bizin ar lapo. Fode ki so anba, vedir lor pla lipie la, bizin ar lapo. Raporte par Abu Muqatil al-Samarqandi. Li dir, mo finn rant kot Abu Hanifa rahimahullah ta'ala, de so maladi swit a lakel li ti mor. Li finn demann delo e li finn fer woudou. Li ti ena soset dan so lipie e alor li finn fer masah lor la. Answit, li finn dir, azordi mo finn fer enn kiksoz ki mo pa ti abitie fer, mo finn fer masah lor soset e ki soset la pa dan soulie. Donk, sa li montre nou, frer, ser ki ena iman, laksion de Abu Hanifa rahimahullah ta'ala, ki li ti pe fer masah lor soset, e mem si soset la pa ti ena okenn lapo par anba. Ibn Hazm, li dir, dir ki li enn kondision pou ki enn soset so anba li an lapo, sa se enn erer ki pena okenn sans, parski ni dan Koran, ni dan Sunna, ni qiyas, ni parol d'enn konpagnon finn vinn avek sa. Alor, kan pena okenn prev, frer ser ki ena iman, nou rezet bann parol la e nou tenir avek bann parol de bann oulama ki finn trouv lopinion ki pli for. E koumsa mem, frer ser ki ena iman, eski enn dimoun li gagn drwa met enn deziem soset lor premie soset ki li finn fer masa la? Eski enn dimoun, par exanp, enn dimoun fini fer wouzou, fini fer masa lor enn soset, e answit, li al pas enn deziem soset lor la, eski gagn drwa kontign fer masa lor la oubien non? Premierman, frer ser ki ena iman, si enn personn li fer wouzou e li met enn per soset, e answit, avan ki so wouzou kase, li met enn deziem per soset, dan sa ka la, li pou gagn drwa fer masa lor soset ki par lao la. Si li retir soset ki par lao la, li pou kontign gagn drwa kontigne fer masa lor premie soset la. Deziem ka, si enn personn li fer wouzou, e li finn met enn per soset, e answit, apre ki so wouzou finn fini kase, li finn met enn deziem per soset, dan sa ka la, li pa pou gagn drwa fer masa lor sa deziem per soset la. Ena oulama finn dir ki li permisib fer masa lor sa deziem per soset la, me so dire de sa masa la, li pou bazan lor premie per soset. Sa lopinion la, frer ser ki ena iman, li paret lopinion ki pli for, vedir li gagn drwa kontign fer masa lor deziem per soset la, me selman so dire de so masa, li pou baze lor premie soset ki li finn mete la, ki inshallah, li pou vinn avek bann explikasion dan bann sesion avenir. Sheikh Uthaymin rahimahullah ta'ala, li dir si li fer wouzou e li fer masa lor so soset, e answit li finn met enn lot soset ou sosir lor la, e li fer masa lor seki lao, pena problem, bazan lor lopinion ki pli for, osi lontan ki li dan enn dire, me nou konplet dire la bazan lor masa lor premie soset la, e non pli bazan masa ki nou finn fer lor deziem la. Sheikh Uthaymin rahimahullah ta'ala, li dir, li fer masa lor deziem soset, seki lao la, me li kont period de masa apartir masa ki li finn fer lor premie soset la. Par exanp, si enn dimoun li finn koumans fer masa lor so soset a 1 er tanto, e answit, avan al dormi apre Isha, li finn met enn deziem per soset, ler Fajar, li pou gagn drwa fer masa lor sa deziem per soset la, me pa apre 1 er tanto so landime. Allah subhanahu wa ta'ala konn meyer. Inshallah, demin nou koumans avek kouma eski nou fer masa lor khouf. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.